Señor Mansur, con ta bay? Feliz atardi, mi ta tumando nota bo ta bay drenta bestuurskantoor. Conta un poco di presencia awe. Mi a ser invita pa un reunion cu Premier y mi ta contento di ricibi e invitacion, dus awor mi lo scucha loke Premier kier discuti. Topico ta desconoci? Si, pa mi persona si. Ya, ta bin mente habri pa e reunion? Claro, semper. Mente habri. Funcionnan publico semper ta algo cu bo ta ta open p'e? Wak, mi ta kere si mi por hasi tres kos despues di ultimo elekshon. Mi por hasi kos malkriá i bisa m'a pèrdè, e laga para mi ta hasi nada mas. Mi por bai den oposishon ekstraparlamentario òf mi lo skucha kiko Prome Minister tin i skucha si tin posibilidat pa Usa mi konosementu i eksperensia di un forma konstruktivo pa progresá nos pais i mi ta kere mirando e 1825 voto ku ami tabata tin, e 2200 i piko voto ku Akshon 21 ta tin, mi mester duna òf reflekshoná kon mihó mi por honra e konfiansa ku nan a depositá den nos i ku sigur mi ta ekstremadamente agradesido pa nan konfiansa. Bo sospechá ku lo tin di ber ku trabou si? Premier papia ku mi antes di el invita mi pa e reunion, anto e tin algun idea i e lo ke skucha si mi ta dispuesto di kisas asisti den algo. Sus, e ta sona bon. Nos ta bai tende bo. Exito. Danki.